tere tulemast Puuduta mind saatesse. Tahtsin just öelda, et see ei ole mingi naljasaade. On küll, see on väga aus saade. Mõnele see teeb nalja, mõnda inimest see vihastab. Aga Kristi Jõorg, täna meie külaline ja Mariakene, sina jälle siin. Tere, Anu. Aga meil oli juba siin kardinate kulisside taga oli juba nii palju põnevaid teemasid, viskas ette. Nagu. Mm-hmm. Ma loetlen, et kähku ette, et mul nad meelest ära ei läheks ja siis ma ei tea, kust otsast me hakkame harutama. Sa oled psühholoogiline nõustaja, muidu võin ma... Ja. No võime nii nimetada. Ja. Panna sulle siitiks, eks ole. Et me rääkisime siin aususest, me rääkisime viimasel ajal on inimesed või paarikesed siis hakanud lahutama hästi palju teie nõustajad. Täna näete seda loomulikult rohkem kui võib-olla mina. Ja üleüldse, et inimesed on kuidagi, kas nad on vabanenud kuidagi või kas on käinud mingisugune selline plahvatus, et noh, kui me juba aususest hakkasime siin äriveri rääkima, et samas sa nagu ütled, et ei juleta öelda kõike välja, mida mõeldakse, meie siin oma vahel, eks ole, naerame ja räägime või mm-hmm. siis kurvastame ja nutame, aga kui tuleks, võiks, peaks selle avalikult välja ütlema, et ka teised sellest abi saaksid, siis nagu tututututututu, et järsku mitte ühistatakse ära või mida ei mõisteta või mõistatakse hukka. Et mis toimub üldse, mis segadust aeg see siin on, et kas siis siin suve tulekuga me hakkame kõik hulluks minema või? Ja lahku minema. Ja lahku ka veel minema, et siin on teemasid nii palju virvar käib mu peas juba, aga võib-olla sa võtad kõige põletavama teema ette üleüldse ja räägid oma taustas ka loomulikult natukene, sest see, mis ma kuulsin backstage'is, no kuule, jällegi nagu pani mul pearingi käima. Et millest sa ise tahaksid rahulikult alustada ja siis läheme karmimate teemade juurde võib-olla. Ja no ütleme, et see sama ausus ja see, millega mina olen hästi palju kokku puutunud ja ka isiklikult kogenud seda, on loa andmine. Ma tunnen, et praegu kuidagi ühiskond või need sellised peavoolud teemad, enese areng, inimese võib-olla teadlikumaks saamine ise endast on teatud mõttes andnud talle mingisuguse loa valida ennast rohkem, mm-hmm. mitte valida teha kogu aeg teisi inimesi õnnelikuks. Ja ma tean õnnelikuks oma vanaema, oma ema, oma isa, mõed vennad, oma suguvõsa, siis ma ei saa need alt vedada, sest nii on normaalne käituda. Ja nüüd ma julgen kuidagi, või mulle siis on antud luba, sest see on ok, sest ma leian omale kamraadid, kes minu seda luba tegelikult ka tolereerivad, võtavad vastu. Ma saan sinna minna ja ma saangi tegelikult need valikud oma elus teha, sest teatud mõttes on mingisugune ühiskondlik paindlikkus tulnud ja see luba on tulnud. Aga see tekitab ju kaose, sellepärast, et need, kes tunnevad, et issand jumal, siin nüüd minu, ma ei tea, õde hakkas nüüd järsku ennast valima hullult ja oma piire seadma ja terve suguvõsa läheb pöördesse sellest ja selle õe mees on pöördes ja kõik on täitsa kaos. Aga see ongi nendele teistele paanika, sellepärast, et appi, sa ei sobi enam meie softi. Kuule, me oleme ikkagi nagu niimoodi nendes asjades ju kokku leppinud. Kuidas sina nüüd ikkagi hakkad nüüd teist moodi käituma? Mm-hmm. Ehk see on tegelikult nende probleem. Kõigi lõpetus. See on kõigi lõpetus. Mm-hmm. Ja on üks hästi lahe termin, mida ka siin kõik võivad uurida, on mina eristumine. Ehk et enamik inimesi tegelikult on mina eristumata ja see tähendab seda, et ma ei tee enda mõtetel ja tunnetel vahet enda sees ja ma ei tee vahet teiste mõtetel ja tunnetel ja enda mõtetel ja tunnetel. Ehk me elame mingisugust sellist segunenud elu ja me julgegi justkui nagu sellest maailmast välja astuda. Mina eristumine, see on väga huvitav kohe, ma pean kirja panema, see käivitab mind. Oota, aga kuidas sa jõudsid selle psühholoogilise nõustamiseni, sest et mina lugesin sinu tausta ja sul on seal töö, tervishoiu, mingid koolitused asjad, tööohutuse teemad, siis on mingi audiitori asi käis, läbi ja no mingid hoopis täitsa midagi muud on ju. Ja siis ma vaatan psühholoogiline nõustamine, pere nõustamist teed ja ühesõnaga, kuidas sa jõudsid selle kõigeni? Jaa, ütleme, et see teekond on olnud huvitav ja algus tegelikult ju saab
kõik sellest, mis moodi me oleme siia ilma nii-öelda kasvanud. Ja mina kogu aeg teadsin, et ma pean tegema midagi asjalikku. Ma pean olema tugev naine. Ma ema on ikkagi öelnud, et see ikkagi peab nagu hakkama saama nii ja noh, kindel seljatagune ja kõik see pool. Läksin siis, õppisin tervishoiu valdkonda, läksin siis tööle sellesse valdkonda ja sattusin ka koolitajaks sellepärast, et kuidagi inimesed hakkasid märkama, et Kristi, kuule see, kuidas sa oma sest asjast räägid või mida sul sa teed, sul kuidagi meeldib see ja see on kuidagi kirglik ja see hakkas seal mul see ettevõtlus arenema ja seda enam ma sattusingi see organisatsioonidesse läbi selle teekonna, kus kui ma klassiruumis küsisin osalejatelt, et kuulge, te peaksite nüüd oma ettevõtetes hakkama ka uurima seda psühosotsiaalsed ohu teekuureid, sellega teekäelema. Meil on mõtetu isegi sellega tegeleda, sest juhid ütlevad nii kui nii, et vait olla edasi teenida, eks ju. Et meil lihtsalt ei ole mõtet seda teemat kuskile viia, sellepärast, et justkui nagu kedagi ei huvita. Siis ma enda sees mõtlesin, appi, kui kahju mul tegelikult on. Ma jõudsin käia ka USA's raamatuid müümas, kus ma nägin väga palju perekondi. Siis ma tulin sealt tagasi. Siis ma alustasin oma paari suhet, mis on nüüd tänaseks 12 aastat kestnud. Kus ma ka esimese 2 kuud olin inimesega koos, siis ma avastasin, et tegelikult ta mulle ei sobi, sest mina ikkagist olin ju mõelnud, et mina pean koos elama sellise inimesega, kes on ikkagi miljonär, rikas, kuulus, võimekas, kõik selline. Ja siis ma jätsin ta maha, siis leidsingi teise inimese. Miljonäri. No leidsingi teissuguse staatusega inimese just kui minu enda vaatevinklist, eks. Ja siis, aga sealt tuli minu esimene, mul praegu isegi ka ihukarvatused püsti enne siia maani. Siis ma sain aru, mis oli nagu nii huvitav, appi raha ei olegi maailmas kõige tähtsam. Selle pärast, et ma päriselt hakkasin igatseva seda teist inimest, sest mul oli mingil täiesti teisel tasandil temaga sidusus ja ta ütles mulle ühe sellise asja, mida teised kuuldes kukvad tooli pealt maha ja et istuta selles mõttes, et Kristi tead, sa võid praegu minna, aga ma tean, et meil on õige asja, ma annan sulle järgmise aasta märtsiks aega tagasi tulla. Ja kui sa mõistuse vähe võtad, selline mees. Ja, et siis on nagu kõik hästi. Ja ma tulin veebruaris tagasi. Kuidas see sulle mõjus, kui ta nii ütles? No, sina mõtlesid kuule, kindlasti, nagu, et mida iganes võtta. Just. Suu soojaks hea kõige. Ja, okkain. Kas sa sellepärast, et sul on selline pöörane suhte kogemus olnud või algus, sellepärast tegeled pere nõustamisega ka? Ja, tead, ütleme, et sealt on see teekond edasi, sattusin ise sellesse maailma ja siis ma hakkasin ise mõtlema ka, et miks ma olen selline, nagu ma olen. Ma olin väga paljudes olukordades selline kuri ja vihane kogu aeg, kuidagi otsisin konflikte, siis mulle miski ei sobinud, see on valesti, too on valesti, miks see seda nii ei tee, naa ei tee ka professionaalses elus. Kuidagi klappis, mis asi see on. Ja siis ma hakkasin vaatama, et olgu tegelikult, kus ma ka ise tulen. Ma tulen ju tegelikult ka ju perest, kus vanemad on lahutatud, kus tegelikult nende vahel ju suhet ei olnud. Mängus on olnud alkoholi ja lõpuks, kui tegelikult mina siis olin väike, vanemad läksid lahku, me isaga kohtusime paar korda ja mis teate, ma sain, kui ma olin teismeas, Kristi, tšau, su isa on ennast üles poonud, võid matusele tulla. Ehk et see viskas mulle kõik nii-öelda katused pealt ära tõenäoliselt, aga sellel hetkel ma ei saanud ise sest üldse aru. Ja minneski sellesse kogu professionaalsesse maailma sisse, töömaailmas ma sain ka aru, et midagi on täiesti valesti ja ma ei saanud aru, mis see valesti on, aga kuna ma ju tahtsin ikkagi teistel andiga koolitajana ikkagi paremaks saada, et õpetad ikka seda psiholoogilist teadmist ka enda koolitustel paremini, siis ma läksin õppima psühoterapiat ja muid sellised teadmisi võtsin juurde ja hakkasin ise teraapiaid läbima selle õppekäigus ja siis ma sain aru, appi, ma olen siin ise enda pärast, sest appi mul on ise täiesti katki, sest mul on isa leina protsess tegemata, mul on viha ema vastu ja tegelikult ma sain aru, et see on kõik ju mina. Tegelikult see ei ole, mida kuidagi on nendega seotud, see on minu kogemus, mida ma olen saanud läbi oma vanemate, aga ma ei pea neid süüdistama. See ei ole tegelikult see koht, vaid on nüüd see ilus mõte, mida ma igale poole kannaks kogu aeg. Kas ma võtan endale antud elu päriselt vastu ja mida ma tahan teha selle sünni ja surma vahel oma eluga,
ja see on minu vastutus. See ei ole mitte kellegi teise vastutus. Ja sealt hakkaski kuidagi see maailm minema. Siis ma olin jõutud omal teha ettevõtte, mis jõudis ka Eestis saada parimaks oma valdkonnas, sest kui sa teeb midagi kirega, siis ma lihtsalt ei saa halvasti minna. Ja, ja siis andsingi kuidagi teadmise, et kuna pankrotti ei läinud, on just kui oli kliente juurde, siis ma mõtlesin, et olgu, et kui ta ise ei taha minna, siis et äkki midagi nagu kuidagi kuskilt tuleb. Ja siis üks päev tuligi mulle kõne, et kuule Kristi, et Soomest laieneb Eestis üks tööohutusettevõte, et kas sa tead, kes võiks olla tegevust? Oh, kuulge, mul palju varem võtta. Ostke mind ära. Ja poole aasta pärast oli ettevõtte müüdud. Wow. Mina olin vaba ja siis ma saingi minna oma selle nüüd vaimse tervise teekond. Hakkasimegi Meaningful Socksiga tegema konverentse, kus esimesel konverentsil virtuaalselt siis oli 9000 registreerunud. Ehk et ma saingi aru, et mis on see, mida mina päriselt tahan ja kus ma jõudsingi täpselt selle perenõustamise kohta, oli ju see vahva lugu. Kui ma ise endal ei ole selle selgro üles, leidsin, et ma see kanna maha panima, et nüüd ma tean, mida ma tahan. Ma enda arvel kompromisse ei tee. Ma tahan elada selle sünni ja surma vahel õnnelikult. Ja mida ma selleks pean tegema, pean enda vastu aus olema. Siis kui ma ise enda vastu aus ei ole, siis ta teistel välja ei ütle, mida mina tunnen, mõtlen või vajan, siis ei saa mulle seda mitte kunagi pakkuda ja maailm ei saa ka mulle seda mitte kunagi pakkuda. Mäletangi siis seda kaunist õhtupoolikut. Lähme siis kaaslasega sauna, kõik mõtlevad, et kui tore selline, mida üll, et noh, saunas viskad leili ja muud kui naudid ja oled seal ja mis, noh. Mis oli nagu ikka siis juhtuv, saab palju. No, saab juhtuda juhu küll. Ja siis ma mõtlesin, et kuule, et nii kui nii, kui me siin juba kummaks kõetud keskkonnas oleme, et siis räägime ühe olulise teema. Ja kuna ma olen ka siis õppinud imago suhteterapeudi suunal praegu on siis välja õppes, küsin, kas sulle praegu sobib mind kuulata? Sobib. Ja. Ma siin tead, ma tegelikult nüüd olengi jõudnud ise endaga sinna punkti, et ma tean, et ma olen selline inimene. Ma näen, et ma funktsioneerin nii ja nii ja nii. Ma näen, et minu sihid ja visioonid on sellised. Ma näen, et ma vajan õnnelik olemiseks sellised asju. Kas sa oled see mees, kes on valmis mind sellisena vastu võtma ja mulle seda pakkuma? Siis ta võttis minuti mõtlemiseks ja siis ta vastas, jah. Nii, et see oli nagu justkui nagu selline sauna abielu tõotus on ja. Ja siis mõtlesin, et olgu, aga siis tuleb asuda tegudele. On ja see tähendaski siis... Väga karm. Kas sa ootasid eid või sa ootasid jahi? Ausalt öelda, ma olin valmis mõlemaks täiesti. Okay. Et kui tuleb ei, siis et jumala eest ma olen siis saanud vähemalt sammu kuhu pole liikuma hakata. Ja mulle see sobib, sest ma olin aru saanud, et minu õnn ei sõltu mitte kelleski teisest, vaid minust endast. Ja seni, kui ma ootan seda väljaspoolt, meil loomulikult on ju sellel teekonnal ka ju kaks last. Siis aga sa ütlesid ikkagi, et asume tegudele, ikkagi ootasid väljaspoolt, siis mingeid muutusid. No, kuna ta ütles, jah, eks see aga siis saata tähendab ju seda, et ka teine osapool peab midagi ise endas ikkagi üle vaatama. Sellepärast, et just samamoodi samas skeemiga ikkagi mitte kunagi edasi minna ei saa. Ehk et tema peab välja mõtlema, mida siis tema tegelikult tahab, miks ta üldse minuga koos on. Mis on see, mis on need kvaliteedid, mis mulle päriselt siis või temale minu arust siis sobivad. Mis on need, miks mina temaga päriselt koos olen ja kuna ka lapsed, võib siin mõeldagi seda, et aga noh, et no lasta pärast ikka peab alati koos on, mis küsimus üldse on. Aga ma olin tegelikult teinud ka enda jaoks selle otsuse, et lõppkokkuvõttes lapsed saavad õnnelikult kasvada ka lahus olles, kui meie ise mõistuspäraselt omavahel suudame suhelda, üksteist aksepteerime, ei toimu sellist asja nagu teisest vanemast võõrandamist, et kuule, et see tüüp jättis mind maha ja mõtle, milline idioot see teie isa siin ikkagi on ja vaadake, mis ta mulle kõik teinud on. Ehk et mida ma lapsele siis tegelikult ütlen, et see osa, mis on temast isast, see on no go, see ei sobi ja ta läheb ellu sellega, et ta ei saa aru, et temas on midagi valesti, sest tema osa isast on maha tambitud. Ehk et see pool oleks ka noh, tehniliselt, mida siis korda teha, kui vastuseks ei olnud. Ja sellega lihtsalt oleks pidanud tegelema. Aga siis läksimegi imagoteraapiasse, kuna üks selline väljaõppe osa oli see, et peab partneriga koos, siis tulema kõige oma suhted korda tegema. Aru saama üldse, mille suhtes ma ise reaktiivne olen, mis mind ise ennast häirib ja kuidas ma teise küll see suudan. Ja ta rahulikuks ja mul need lugusid on nii palju üks järgmine lugu, kus ma nüüd jõudsingi, et ma olen täiesti rahulikuks
jõudnud enda sees. Aga mida ma avastasin, et ma olen elu sees, no, kogu see perioodi kogunud endas hästi palju viha välja elamata, viha, vimma ja ma ei ole kunagi seda füüsiliselt mitte kuskile nii-öelda, no, nii-öelda välja kallanud otseselt. Mm-hmm, mm-hmm. Just seisame siis üks päev köögis ja ma tunnen mingi vestlus, tunnen, kuidas minus hakkab raev kasvama. Tunnen, et olgu, nii, aga ma olin mõistusest hästi kohal. Nii, Kristi, mida sa nüüd teed? Aga sa pead tegema praegu seda, mida sa teed. Selle tassi sa viskad lõhki, aga vali koht, kus sa ei pea väga palju koristama. See lõhu kivist tööpinda ära. Ja siis ma vaatsin, valisin koha, kuhu see tass lendab. Virutasingi selle tassi sinna kraanikaussi kildudeks. Tundsin, ma sain füüsilise maanduses. Muidugi ma oleks tahtnud tema pihta seda sivisata. Ja, aga ma ju ometi ei teinud seda, sest ma sain aru ise, et miks ma seda teha tahan. Asi ei ole jälle temas, vaid asi on minu reaktsioonides, mida mina vajan maandada. Ja ma lihtsalt pidasin seda just kui sellasemalt paremaks kohaks, kui joosta välja, jätta probleem lahendamata. See tass lendas ja ma seletasin, mis oli selle tassi lõhki viskamise taga tegelikult. Kus mul see frustratsioon on tulnud, eks? Ja ma seletasin seda läbi selle, mitte, et, et sa oled selline ja selline, selles viskasin, lõhkisin ja kõik on läbi. Ja ma ütlesin, tead, see olukord, mis on praegu siia maani olnud, see lihtsalt nii frustreerib mind. Ma tunnen, et ma olen nii vihane, sest ma ei taha olla samasuguses elus, nagu on olnud võib-olla siis minu vanemad oma vahel. Ma ei vali seda elu ja ma tahan, et sa saad sellest aru. Ma tahan, et meil läheb teistmoodi. Et kuidas ma seda veel välja pean ütlema või kuidas ma pean seda veel välja näitama. Ja tegelikult ütlekski, et üks selline raamat, mida ma kõigile soovitaks, on ärevuse nähtamatud ahelad. Ja seal tegelikult ka ju ta räägib väga hästi see kirjutaja, et üks selline toimetulekumehanism võibki olla konflikt. Et konflikti kaudu lahendatakse, eegi et siis ma olin oma elus selles faasis, et ma lahendsin läbi konflikti, kogud ja lahendad ja lahendad, aga et nüüd ma olen jõudnud sellesse kohta, et ma olen selline sen, mitte miskena mul ajusid krussi ei aja, et tegin ka mingit teatud tüüpi teraapiad läbi ja tunnengi, et ma nüüd suudan täielikus rahus, et kuule, see, mis sa praegu tegid, see ei sobinud mulle mitte kuidagi moodi. Kuidas me teistmoodi seda asja teeme? Ma ei süüdista siin praegu nendes küsimustes, nendes tegevustes, vaid ma lihtsalt tahan leida paremat kohta. Meil ei ole mõtet kuskile praegu ära joosta, kui me tahame lahenduse otsida. Et see kõik on mind viinud sellele teekonnale ja nüüd, kui ma ka klientidega kohtun, no ja tegelikult mu see enese väärtustamine ka ju kõige selle pika teekonna jooksul kõikus hästi palju ja võtsin endale poolest tagasi coachi, kes siis sest väljast öeldakse, Kristi, appi, sa oskad seda, sa oled sellest nii hea, kõik see on nii hea, miks sa ei koolita, miks sa ei nõusta, miks sa ei tee seda kõike, aga ma tunnen, et ma ei ole piisavalt hea. Ja siis ma mõtlesingi, et olgu, ma võtan coachi siis nii-öelda lükkas mind ära, ütleski, et vali, mis on sinu stiil ja ma olengi valinud selle stiili, mida ma nüüd testingi, mis on siis leidnud väga hea tulemuse, et ma olen inimestega kogu aeg täiesti aus, ma olen inimestega täiesti kohal. Ka klientidega. Mõtlengi, kui ma siin praegu kuulen või vaatan, mul just oli eelmine nädal kõne Austraaliasse, Saksamaale, paarisuhteteraapia, üksikteraapia, et tunned ära kohalolus selle teise inimese tunde ja ütleki, et ma näen, et sa sõnades ei oska seda välja, kas see võib olla mingi selline tunne. Ja siis Saksamaal üks naine, siis, kes siis paari teraapias ka seal oli, ütleski, et jaa, ma ei ole osanud mitte kunagi sõnastada ise neid tundeid. Ehk et see kuulamine, kohalolu, see ausus. Kulge, ma näen, et te praegu siin täiega šaboteerite üksteist. Miks te teete seda? Mm-hmm. Okei, okay, aga mis sa siis ikkagi teed nende paaridega, kui nad sinu juurde tulevad? Selles mõttes, et me enne just rääksime, et nii palju on neid lahkuminekuid rohkem kui, ma ei tea, mis ajal võrrelus on ju. Mm-hmm. Ja mis sa siis teed nendega, kui nad tulevad? Kuidas sina aitad neil jõuda sellesse kohta, kus sa nüüd ise oled jõudnud, et täiesti sen ja ükski asi ja no, ütle, krussi on? Null seis muidugi ei ole, et natuke krussi on, aga võrreldes ikka muuga. Ma see vahele, ma torkan veel, ja. Kas sa mehega läksid ka koos paariterapias oled käinud või mitte? Ainult ei ole, ma olen ise lahendanud ja siis ühe see limaga teda, aga kas sa oled üritanud teda vedada või ta ei ole nõus? Siin on muidugi ikkagi nagu see koht. Ma üppasin vahel, ma kogu aeg sügeles, ma tahtsin küsida, räägib oma
paariteraapiast, aga ja. Kas oma selle mehe ka ei kaasa? Ole käinud sellepärast, et alguses peale, kui ma läksin ka psühhoterapeut õppima, siis ma sain väga selge sõnum, et minu pärast see psühholoogid see ei tee. No, et, aga ma sain lihtsalt tema hirmudest aru ja see oli nagu üks õpetaja meil ka ütles, sinu vastutus õppijana on see, et sina arened ja tema valinud selles küsimuses sinna suunda, kui sina tahad areneda, mitte areneda. See on sinu vastutus teda sellel reel kaasas hoida, aga mitte nii-öelda tituleerida teda rumalaks, vaid lihtsalt võtta see vastutus, milles mina saan teadlikumaks. Mm-hmm. Nii, ja. Aga Maria vastus, nii kuidas sa siis võtta? Mis sa siis teed nendega? Ja, mis sa need teiste paaridega siis teed? Mis ma siis nendega teen? ma mõtsingi, et kuidas ma seda teen niimoodi, et see on efektiivne ja... Mõtlesin, et ma olen nende, kelle täiesti aus. Mm-hmm. Et nad tulevad, me istume maha, me räägime lahti nende sellised nii-öelda siis väljakutsed, kuhu nad siis nii-öelda tahaks liikuda, nii-öelda lahenduste osas. Ja ütlengi, et aga teate, ma näen, et ühekordsest kohtumisest ei piisa. Meie esimene kohtumine ongi selline, kus te üldse vaatate, kas mina sobin teile või ei sobi tegelikult ja ma ootan täielik ausust, sest muidu see asi ei tööta. Ma näen seda, kui te olete valmis pühendama minimaalselt 3 kuud, on meil üldse mõtet jätkata, vastasel juhul ei ole. Siis ma näen tegelikult seda, et me, kui me nüüd iga nädal hakkame 3 kuu jooksul kohtuma, siis te maksate kogu raha ette 3 kuud. Ja teetegi seda pidi, sellepärast, et mis siis hakkab elus juhtuma. Praegu käite, mõtlete, tahate nii lahe, lahendame siin neid asju. Hakkate üksteisega suhtlema. Teate, mis varsti juhtub? Ebamugavaks läheb. Sellepärast, et pinnal hakkavad tulema need teemad, millega te ei ole mitte kunagi tahtnud silmitsi seista. Ja siis teil on tunne, et ma põgenen, nüüd ma panen selle potikaane kinni ja sinna see jääbki, nüüd ongi laiali minek või vaiba alla pühkimine, et te lihtsalt jõuate sellesse punkti ja ka sellest punktist vaja üle minna, et jõuda lahendusteni, siis see ongi muutus. Te hakkate muudelt inimestelt enda ümbert saama peegeldusi, kulge, mis teiga juhtunud on, te olete nimelikud. Miks te nii käitute? Appi, kas te hakkate piire seadma või? Ei, ei, et meil on ikkagi kokkulepe, et ikkagi sina ainult annad ja mina ainult võtan on ja no, et igasugused vaat sellised kohad hakkavad inimestele juures paika loksuma. Ja kui paljud paarid on valmis siukest teekonda ette võtma, sest ma kujutan ette, et kui sa neile kõik need asjad ette laod on ja siis võib meestel küll vastupanu tekida, et mis ma võin iga nädal siin käima. No ta on selles mõttes küll hea öelnud, et see võib olla päris intensiivne, aga ma olen jälle täiesti aus, et see ei tööta, kui ta ei taha ja ta ei pühendu. Et ma olen ise sellel teekonnal olnud oma coachingu mõttes ja ka täpselt, et alguses ma ei tahtnud alustes, mida see vahepeal loobuda. Aga mida siis minu coach tegi, ütleski, maksab kõik ette. Aha, et seal tegime natuke inimesed jääb see kripeldus ka. Ja, ja, ja. Et, sa seota ära sellesse protsessi. Just. Aga see 3 kuud on tõesti optimaalne siis või? See aitab või? No praegu mul on näha küll, et praegu just üks nüüd siis hakkab lõppema. Nüüd alustasingi ju aasta algusest. Ja üks nüüd siis hakkab lõppema ja mõtlenki, et appi, kui nõinu, issand kui lahe. Ja kõigepealt istusid mul seal niimoodi, et mees ütleb, mul on 2% ainult, et ma tahan jätkata. Ja naine ütles, no ma ei tea, jah, ka siis. Ja täna tegelikult on nad no, nii nõinud ja nii ägedad koos, sellepärast, et nad on igasugused lahedad asjad ära lahendanud, sest nad on tahtnud. Ja on siis olnud neid paare, kes tegelikult tulevad nii, et tegelikult üks inimene ise enda sees on otsus ära teinud, et ta igal juhul tahab minna lahku. Aga nüüd ma toon siia ühe sellise huvitav asja. Need inimesed, kes tihti selles kontaktis ei ole või noh, ma ütlen, et ei taha pingutada või et on ok lahku minna, et mulle enam see inimene ei sobi. Aga mis on paraku välja tulnud, mida nad ei ole teraapias jaganud ja mida ma näen, mida ma tahan välja öelda, on nii oluline laste füüsiline väärkohtlemine. See on nii õudne. Mul on pool, ma isegi ei liialda, mul on pooled inimesed, kes on teraapias sellepärast, et nad on lapsepõlves jõhkralt peksa saanud oma vanemate käest. Ema ei ole teda kaitsnud, isa ei ole teda kaitsnud. Ta tuleb, ta nutab, ta ütleb, et tal on eneseväärtus on 0. Ta ei suuda, eks, ta ei suuda teisi armastada, ta lihtsalt suudab kuidagi eksisteerida. Ta ei suuda teiste ootuse vajadusi vastu võtta sellepärast, et ta enda omad on nii-öelda kinni pekstud, sest ta lihtsalt ei tule enam selle poolega ka toime. Eks see füüsiline väärkohtlemine on inimeste puhul ikkagi jõhkrate tagajärgedega. Et see on ka see koht, kus siis tihti peale minnakse või on, ütleme, verbaalne või füüsiline vägivaldeks lapsepõlves inimesega on tult. Seda inimest võimalik üldse sellest sellisest mustast august välja tuua?
Tead, Anu, ma ütlen selles mõttes, et on küll, mul üks noormes tuli niimoodi, et ta tuli minu üllatuseks, ma ju ei arvanud seda. Ta tuli koos vanaemaga kohtumisele, sellepärast, et oma vanematega tal ju ei ole ühendust. Isa ju peksis ja ema ei läinud vahele mitte kunagi, sest ema isa oli lastekodusteks. Ka ju nii-öelda siis teenis oma armastus selle mehe suhtes välja, selles nii-öelda paari suhtes. Ja ei tulnud vahele ja poiss siis nüüd ongi 20 pluss. Tulebki sessioonile, nutab, tulebki koos vanaemaga, et, no, et kuidas seda asja hakata lahendama. Siis me tegime hulga sessioone. Põhimõtteliselt viimasel sessioonil, kui ta käis, istus. Nii, ja mul on need asjad nüüd niimoodi. Mul on piirid paigas, seda ma ei lase, seda ma ei tee. See on korras, mul on chill, äri läheb, nüüd teen seda. Vanemate juures käin vahepeal, need on nende probleemid, see on minu probleem. Ma vaatasin, et oppi kui lahe. Ja. Et tegelikult, et kui võimalik. Inimesed tahavad, siis tegelikult on see võimalik. Nii tihti tajub senese sabotaaže iseenda sees, miks me ei lase ennast sinna. Siis mis ma ka ju tegelikult Maria sinuga jagasin enne, kuulasin ühte sinu webiseminari kunagi ja ka, et meil on need lemmikud valud, millest me tahame kinni hoida. Eks need kuidagi veel teenivad meid, aga meil ongi vaja aru saada, et see tegelikult ei teeni meid see valu. Et meil on sellest vaja lahti lasta ja valida see nii-öelda oma tee ja nii-öelda omad valikud teha. Aga millisest valust või traumast on inimest kõige raskem välja tuua? Et noh, me räägime siin, räägime vägivallast on ju, no okei, võibolla mehega ei saa hästi läbi, eks ole, naakleme. No, on, no ütlen praegu tühia asi, kuigi see ei ole, see on ka psühiline vägivald, eks ole, vaimne vägivald. Aga mis on need kõige raskemad juhtumid, mis tõesti nõuavad sellist, kus ollakse väga-väga piiri peal ja noh. No näiteks mul on olnud üks tüdruk, kes on ennast lõikunud ja tegelikult tulebki sellest, mis ta jagas, mis on tegelikult nii kurb ja siin oluline jagada inimestele teadlikust tõsta, et kui ta oli väike, ta nuttis, karjus, röökis, et saada tähelepanu. Ta küll ei saanud füüsilist vägivalda, aga ta ei saanud mitte kunagi tähelepanu, sest ema oli ise katki kogu aeg. Ja nemad otsustasid, et siis kui laps karjub, nemad ei lähe. Ja siis kui nemad tahavad, siis nad alles reageerivad. Ehk et see selline suur, vaata inimloom on ka ju mõeldud selleks, et on karjaloom. Ta tahab kuuluda, ta tahab ühendust, ta tahab armastust, ta tahab lähedust. Ja kui ta seda ei saa, siis ma ütleks, et see nii-öelda see kiindumustrauma võib olla üks võimsamaid, millest on väga raske tegelikult inimest tagasi tuua, kui see on üli sügavale läinud, et kui ta see enese väärtus, enese usk, maailma usaldamine, kõik see on täiesti nii-öelda noh, kane pealt lennutanud. Sest psüühikas on nii tugevad lood, jah? Aga anna võib-olla mõni selline nõuanne, mida inimene, kes praegu seda vaatab, saab kodus teha, et oma suhet paremaks muuta. Et kui sa nüüd oled neid viimase aja väljakutseid enda paaride näol hästi palju näinud, et mis need nagu, jah, praktilised nõuanded võiksid olla? Ma arvan, et esimene praktiline nõuanne on see, et hakata enda reaktsioone jälgima. See tähendab seda, et kui ma siin teiega kas või räägin, tuleb mingi teema. Kas minus hakkab tekima mingi viha, mingi pettumus, mingisugune reaktsioon hakkab tulema, mille pealt ma tahaks nüüd midagi öelda või teha. Ja nüüd ongi see mõtestus, olgu tegelikult, mille peale ma reageerin. Mis on see, mida see teine inimule tegelikult praegu võib peegeldada, sellist, mida mul on üliraske vastu võtta, mis meenutab mulle võib-olla minu mingisugust varasemat kogemust, haiget saamist, et ma ei vala ennast selle teise inimese peale välja, vaid et näiteks kui reaktsioon tulebki, mida ma ka paarid ütlen, kui hakkab sul tulema see reaktsioon, mis mul on hullult vihaseks, siis ütlegi veel, et tead, ma praegu tunnen, mul hakkab praegu hullult kerima. Jookse. Ja just, jookse või siis tovat ongi see, et sa väljendad ära, mis sinu sees toimub, sellepärast, et see teine inimene ei saa ju teada, mis sinu sees on ja näiteks, et mis on siis need asjad, mida sa oled enda puhul eiranud, mingisugused vajadused, ootused, soovid, mingisugused sellised asjad, mida sa oled kogu aeg kõrvale lükanud, et teisi teenida.
ehk et kus sa oled iseennast tegelikult maha jätnud, mm-hmm. et hakata esimeste asjadena kas või neid mm-hmm. kohti märkama. Et siis reaktsioonid, tunnete väljendamine ja enda eitamine või enda reetmine. Ja. Jah, just, et jälgida seda poolt ja ka seda, et kus ma ootan sellest teisest inimesest, et tema peab mind õnnelikuks tegema, näed, kui nüüd tema ei tee, siis ega mina ka ei tee, ega mina ka ei saa teha. See selline lapselik jonn, kus ma lähen tagasi sellesse lapse vanusesse nii-öelda, hakkan käituma nagu jonnakas lapseks või teismaline, et ma märkan ka need kohad ära ja siis me jõuamegi, mis Anuga üles kirjutas, et see mina eristumine, mm-hmm. et tuleb hakata tegelema selle mina eristumise küsimusega. Et ma võtan vastu enda tunded, enda elu, enda maailma, enda vastutuse ja eristan seda teiste inimeste omast. Ma ei lähe ei tõtta enam umbi alu appi teistele, kui tegelikult ma tean, et see teine inimene saaks suurepäraselt hakkama ka ise. Sest kui mina lähen talle praegu appi, ka näiteks isegi paari suhtes mingites küsimustes, siis ma tegelikult võtan ära tema vastutust. Ma õpetan teda saamatuks rohkem ja siis ma lõpuks imestan, mis ta... Aga selline mees siis, et nagu terve elu pole mitte midagi teinud on ja siis... Aga mida sa? Ei, mina olen kõik ära sepinud, mina pean üksi kõik korraldama, olen kõik asjad ise teinud. Üllatus, üllatus on ju. Sest sa mitte kunagi ei olegi annud talle seda vastutust, eks? Mm-hmm. Ei olegi kunagi saanud tunda seda, et ta ka mees on või midagi taolist. Ja milles me suure vea teeme ka laste puhul seda, et me ju osad lapsevanemad on ju, me hoiame, me teeme kõik ette taha mm-hmm. ära, me kuidagi planeerime ka nende tuleviku just. Nii ette, et anna olla. Mm-hmm. Ja see on jälle see teine äärmus, eks ole, just, et inimene ei saagi oma eluga mitte kuidagi moodi mm-hmm. hakkama. Aga ma tahan ikkagi seda ka küsida üle, et kas see ikkagi tähendab seda, et ma peaksin nagu rohkem isekam olema, et mina tuleb nagu essana ja siis nagu kõik muu. Et ma mõtlen, et noh, oli mingi plaan, eks ole, õhtuks, mm-hmm. ma juba visualiseerisin endale selle ette, nii me oleme rahulikult siin, me sööme mõnusalt ja siis võibolla teatrisse või kinna või mida. Ja siis tuleb mingi apsaks vahele, eks ole, teine ütleb, hoopis teeme nii ja mina nüüd ütlen, aga mina ikkagi tahaksin niimoodi, et sa ei lähe nagu selle oma peresoovidega või noh, ma tein hästi lihtsustatud mingisuguse, mõtlesin siin koha peal praegu välja, eks ole. Et ma panen ikkagi ennast nagu, see ju tähendab seda, et ma ei arvesta teistega, aga nädal juhtus midagi või tal on tujuhal või nina on nohune ja ta ei saagi selle minu unistusega kaasa minna ja nüüd mina pean jälle astuma kaks sammu tagasi, aga mitte seda, et ütlen, et aga okei, las siis olla sina nii, aga mina teen ikka oma asja. No kuidas? Kus see kompromiss nüüd siin leida? Mm-hmm. Pane ennast esile, aga samas ära ei saa nagu ei saa ka. Suhet nagu, ei saa mm-hmm. nagu. Noh, mm-hmm. Nagu kits kahe heinakuhja vahel. No, ei, kus? Olen efektiivselt praktiseerinud. No, räägi just praktikast. just praktikast. Täitsa, sest ma ju mäletan ka tegelikult seda, kuidas... Kui mina hakkasin nüüd seda ise ennast leidma, aru saama, mida ma tahan, siis ma ka hästi tugel väljansin, et mina olen number üks. No. Siis on paarisuhe, see on lapsed ja kõik muu. Inimesed, sa oled selline egoist. Kuidas sa saad selline olla? Aga nüüd ongi nii-öelda siis see üksi olemise maailm ja mida ma tegelikult tahan. Kui ma tahan paarisuhet, siis ma saan aru, mida mina tahan. Ja siin on mingid põhimõtted, eks, kuidas mina näen, et millist on minu ootused, mõtted ja vajadused sellises laias pikas plaanis, minu mingisugused vaatenurgad, väärtused, kogu see pool. Ja kui näiteks võtamegi selle näite, et aga mina tahtsin täna sinna restorani minna, mm-hmm. aga mina seda nüüd seal tahtsin ja mina nüüd alla ei anna. Milliseks muutun? Mingis jonnakaks, mina ei saa seda, mida mina ei, tahan. Ei, vahel isegi ei muutu jonnakaks, vahepeal muutud isegi nukraks nagu ja mõtled oma ette, minemata just selliseks õelaks, nagu sa siin kirjeldad. Ja mõtled, et oi, istud maha, mõtled, aga mis ma nüüd siis teen, et see hetk teeb mind nagu kurvaks. Just, aga kui on järje pidevalt niimoodi, et just, ennast ei just ma just tahtsin öelda, et see teeb nukraks siis... Kui see on kogu aeg nii olnud, et jälle, et hakkab tulema, jälle me ei lähe. Et see on muster. Just, et see on muster. Erandi puhul, eks ole, on aru saadav, teine ei haigeks, me täna ei saa minna. Just. Aga kui see kurdub, nüüd on jälle väsinud, nüüd on vajutav pea. See hingehaav on juba nii suur, et ma olen pidevalt kogenud seda, et see, mida mina tahan teha, mitte kunagi ei juhtu. Kogu aeg ongi sul mingi häda, sul mingi teema, sulle ei sobi või siis teine asi, mida ma olenki märganud. Aga
ma ei saagi tegelikult sulle mitte midagi öelda , et ma ei ütlegi , sellepärast ma tean , et sa hakkad karjuma , röökima , sulle jälle ei sobi , on ju . Ma pigem olen üldse vaid , elangi iseenda sisse , noh , ei väljendagi seda iseenda vajadust . ehk et see selline eluterve nii-öelda iseenda valimine on üks pool , aga teine pool , mis tekitabki seda pettumust , on see , kus on see süstemaatiline nii-öelda iseenda mahajätmine ja teine on kogu aeg sinust üle sõitnud lihtsalt sellepärast , et ta ei näe , et sina ka tegelikult inimesena vajad midagi . aga et siis sa suudad kompromisse teha , kui sa näed , et see on üks paljudest juhustest lihtsalt , et okei , et täna me tõesti , ma näen , et sul on selline seis . noh , see on väga okei , et jääme siis koju , et ärme siis tõesti täna lähe . Ma selle koha pealt nii-öelda mõistan või siis , et kuule , et mine sina ikka , võta sõbranna kaasa , võta mõni sõber kaasa , noh , aga mine sina ikka , ega sina ei pea siis sellepärast koju jääma . No. ja endal jääb siis kripeldama ja mina pean siin nohuse ja tatisena istuma . aga see näitab jälle düsfunktsionaalset suhet . issand , mina olen maha jäetud nagu see Cartmani kolmnurk , draama kolmnurk , eks . minnakse sinna ohvri rolli , näed , ei nüüd tema läheb sinna nautima ja mina õnnetu pean siin passima kodus . noh , et see näitab jälle , et suhe ei ole usaldusväärne ja paigas . jah , me oleme ju paar , me võiks ikkagi ühiselt nagu teineteise selja taga olla . sinult veretilgani lojaalsust kõikides asjades , eks . et sinu mees on ka hakanud piire siis kehtestama ja oma vajadusi väljendama , jah ? ja see oli päris imelik . ahah , vot sinna ma tahtsingi jõuda , et vaata ise juba tunned üsna mugavalt ennast seda tehes , on ju . aga kui järsku hakkab mees ka seda tegema , et mis siis saab ? ja siis ongi see , et aga mis mõttes . just , et see tasakaal ikkagi leida , et mõlemal on seda okei teha . ma leiangi , et mul on nii-öelda see punkt lihtsalt iseendast saabunud , et ma saangi aru , et appi , kui loe , tegelikult on nii loe nagu jätka . noh , et see koht , et sul on lihtsalt see selline mitte harjumuspärane reaktsioon , no just , et mis asja , mis sa teed , on ju . aga et kuna ma saan sellest pointist aru ja tegelikult on see nii äge , et see sinna liigub , siis ma saan ka aru , et kuule , et sa rõõmustad tema üle hoopis , on ju . just , et tegelikult läheb asi pigem väga heasse suunda . kuule , aga puudutame seda teemat ka veel , et sa ütlesid , et vastuvõtule sina ka ütlesid , et tuleb nii palju neid nii-öelda lahutada tahtvaid või eralduda tahtvaid paarikesi , et mis asi see nüüd on , on see nagu plahvatuslik hetkel või mis nüüd nagu juhtunud on või lihtsalt on meil mingi tähtede seisud või et suvi tulemas . vahepeal oli see Covidi aeg on ju , siis paljud pidid olema seal lühises ruumis koos ja tulid igast asjad , aga nüüd on juba ju mitu aastat möödas on ju , et miks nüüd see tuleb ? no ütleme , et see võib olla täiesti vabalt see võimalik järellainetus , nagu siin ju tehaksegi neid nalju , et pidin nüüd lõpuks oma selle partneriga ühes ruumis olema , lõpuks sain teada , kes ta on . et mulle tegelikult ikka ei sobi või ikkagi mulle tegelikult sobib väga hästi . ja igasugused niisugused elulised probleemid tulid ka , kes kaotas töö ja nii edasi . no ja kuidas ja kui sul on see suhtevundament , ma kogu aeg joonistan , kui siin oleks ka praegu tahvel , joonistaksin , mida ma paaridel esimesel visiidil joonistan , joonistangi peremudeli kaudu selle mees-naine suhe . Ja kui see lonkab ja selle mees-naise suhte ülemine osa on see , kas ma päriselt inimesena tunnen sind , kas ma saan aru , kes sa üldse oled , mida sa tahad , mida sa vajad , mida sa mõtled , mis sind närvi ajab , mis sind rõõmustab ja mis on siis see minu osa selles , kuidas mina olen valmis , minu see saunajutt siis on ju lõpuks sind tegelikult vastu võtma , ehk see osa on kõik jäänud tegemata  siis tuleks see paari suhtesse , see vundament on selline praguline , mingid tellised on puudu , siis satutakse ema-isa staatusesse , kus siis nagu ma ka nimetan , et meie vahvad lapsed on täpselt nagu maailma parimad pianistina vajutavad . kõik klahvid täismahus alla ja siis , kuna see naise mehe vundament on olnud nii nõrk , et nad suhtesse tulles ei ole aru saanud , nad ei ole üksteisele nii-öelda Excelit teinud , eks üksteist üle küsitlenud nii-öelda heas mõttes , et kellega ta teega on ta siit tasub nii-öelda minema või kas sobib või ei sobi . ja kui minnakse ema-isa staatusesse , tulevadki need laste teemad , kus siis kõik need pinged üles tulevad , siis neil on ülikeeruline toime tulla . ja see on see klassikaline taust tegelikult ehk siis hakatakse leidma , tegelikult ma nii ei tahagi , tegelikult sa ei ole kunagi mind märganudki inimesena , siis tulevad need mõrad välja ja nüüd ongi siis küsimus selles , mida ma olengi paaridel alati ka enda kogemuse pealt jaganud , kuidas minu paarisuhe algas kunagi see praegu , mis on 12 aastat olnud . väikese pausiga . ja väikese pausiga just ja ma ütlesingi , et teate ,
miks mina üldse suutsin jätkata või üldse noh , tahtsin jätkata , mul oli see tunne olemas , et selles inimeses on see kikk on olemas minu jaoks on ja et see koht , et kuidas teil sellega on , et kas see nii-öelda on kõik koormatud see kikk mingisuguse kraamiga , mis on hästi halb . Ja või seal all ei olegi seda , et te päriselt tahate koos olla mm. . Et kas teil , et kuidas teil see tahte koht on või see üksteise tegelikult nii-öelda selline . No siin ongi need motiivid on ju , et miks just. Ma olen selle inimesega suhtes . just . kuule , aga siis võiks ju sellist nõu anda , et ikkagi olge noh , siis nagu pikas mingis eelkooselus või ärge tormake kohe ühe katuse alla või tormake ühe katuse alla , aga tehke seda nagu eksperimendi vormis või kuidas . tead , see eelkoostöö on ka ju või see kooselamine on ka ju näidanud , et inimesed elavad 6 aastat koos . nii  aga nad mitte kunagi ei õpi üksteist tundma , sellepärast et väga tihti langetakse nendesse argielu tegevustesse ainult , aga toimub ka tegelikult hirm , sest tegelikult ju üks inimese suur hirm on ka see , et mind lükatakse välja , mind jäetakse välja , äkki mind jäetakse maha . Päris lähedale ei lastagi üldse . Et igaks juhuks ma ei näita , et mul tegelikult meeldib ikkagi sinine kleit , aga kuna mees käskis panna rohelise , siis ma panen rohelise . oi mitte... , kui palju selliseid asju on . et oleks julgust nendest kohtadest läbi tulla . Kuule , sulle meeldib sealiha . Ma olen taimetoitlane , mitte see , et ma ka kunagi sõin sealiha , noh , et sa aktsepteeridki enda mingisuguseid vaatenurkasid ja sa julged seda päriselt välja öelda , nii nagu sina oled , et sa ei teeni teise nii-öelda armastust , vaid sa teenid iseenda armastust , et teil saaks koos tekkida tugev armastus , eks . ja noh , siis tuleb leppida ka sellega , et võib-olla me leiamegi , et me ei ole teineteise jaoks sobivad ja võib-olla me lähmegi lahku , et aga siis tuleb kohe see hirm , et ma ei taha ju üksi jääda  et sellega tuleb nagu eos leppida , kui sa hakkad oma seda päris olemust siis välja näitama , eriti kui sa oled 10 aastat koos olnud . ja siis täpselt ma meenutakski inimestele seda , no minu klikk käis ka hästi nii-öelda sellel hetkel , kui ma sain tegelikult teadlikuks surmast iseenda peas , et ma ei viibi siin igavesti . ja kuidas ma seda vahepealset aega päriselt ikkagi tahan veeta , mis on see , mida mina päriselt tahan , et kas ma tahan istuda , ma ei tea , terve elu kuskil aktsiabörsidel või ma ei tea , miljonäriks ennast rebida ja töötada ja saadagi võib-olla hoopis 50-selt infarktiks et mida mina siis päriselt tahan ja kellega ma seda tahan , ehk et see klikk kuidagi käis mul nii tugevalt ära , et ma valin päriselt iseennast just selles võtmes , ma teavitan teisi inimesi , sest ma ei pea kuidagi vajalikuks , et teised peavad olema kuidagi selgeltnägijad arvama , mida mina võin mõelda , tunda või tahta . ja kui ma seda välja ei ütle , siis nad ei saagi mitte kunagi sellel reageerida ja ma olengi terve elu tegelikult õnnetu , eiran ennast ja tegelikult ei jõua see mitte kuskile heasse kohta . Inimesed ei jõua selle mõtteni , see noh , sul ei ole aega , sul on nii palju muud prügi siin ümberringi lendab , et sa ei mõtle selle peale . aga mõtlen , nad hakkavad siis võib-olla tõesti teadvustama seda , kui ma olen kuulnud , et kellelegi diagnoositakse mingi raske haigus või mingi olukord tuleb ja ta saabki teada , et sul on jäänud 3 aastat . Kellel on 7 aastat , siis ma olen näinud , kuidas inimesed muutuvad nagu laksust nagu uuesti . ma ütlen , ma ei tunne sind ära . jah , ma hakkasin nüüd elama ja kas selleks oli siis seda vaja , et siis me võiks ju täna mõelda , et kui kõik on okei samamoodi , et noh , et see aeg ei ole ju tegelikult meeletult pikk , vaevalt me kõik 100-aastaseks elame . et selles mõttes on see , aga see ei tule meelde selles saginas ja raginas , aga ise ma olen teisalt mõelnud , et kui elu on nii põnev ja kogu aeg toimub mingeid asju , et siis võib-olla pole vahetki , et noh , las on siis nagu on , noh , et kui ma sellest ise saan nagu fun'i kätte ja mõnele meeldivadki sellised Ameerika mäed et... . no just , et kui sulle endale just. Meeldib nagu go for it , tee seda kõike , aga sa pead , kui sa tunned , et sa oled õnnelik , rahulolev , kõik klapib jumala eest , kõik on täiesti õige , mitte midagi pole valet , see valeks muutub alles siis , kui sa tunned , et sees on see tunne , et noh , kuidagi elu mõte hakkab ära minema või et mille jaoks üldse see kõik see värk siin ja kuidagi selline õnnetu olemine on . tülgastus tekib palju . just . igavus , noh , nii-öelda . no igavus. Just , et hakata märkama neid kohti ja nendele reageerida , et kuule , midagi pole päris õige , on ju . no paarisuhte puhul võib-olla meil on aeg juba läbi , aga selle puhul ka võib-olla , et olge siis alguses võimalikult sina ise . just  et ärge no, , see on ilmvõimatu , ma tean , see on täiesti ilmvõimatu , me kõik tahame olla paremad minad , kui me
seal oma kodus nelja seina vahel olema. Me teeskleme ja need maskid langevad seal võib-olla poole aasta pärast maksimum, eks ole. Inimest ei jaksa lõputult teeselda seda, kes sa ei ole. Aga võib-olla alguses kohe olla see selline, nagu sa oled, lihtne. Võtke või jätke. Ma olengi selline. Et midagi ei ole parata. See on väga riskilisnes ka. Rutem ka leiad selle õige inimese, kes sulle sobib. Jah, samasuguse hullu. Kohe näitad ennast, milline sa oled päriselt. Mõned inimesed võivadki öelda, näed, nüüd ongi selline nipsakas, on ju mingi selline, mingi tähtis. Aga järelikult ei ole ka nemad jõudnud selleni, et oluline on ise ennast teenida, mitte teisi. Ja kui ise ennast teenid, ise oled õnnelik, sa suudad last teisi ka õnnelikuks teha. Ja see enda valimine võib ju olla südamlik. See ei pea olema nipsakas või üle olev. See on niisugune tasakaaluks. Kui ma ennast valin, siis tegelikult ma olen õnnelik ju siis, kui minu lähedasel ka läheb hästi. No just, et siis ma olen siiralt õnnelik, mitte see, et jah, nii tore. See on selline tasakaalu leidmise koht. See on, et siin on nii palju tasandeid, mille peale mõeldanud. Aga see on nii äge. Nii tore, et sa tõid nagu päriselust näiteid. See alati nagu ilmestab ja teeb selle asja värvikamaks. Aitäh sulle. Aitäh, et kutsusid. Teile ka aitäh, et vaatasite. Aitäh.